Guys, guys, aku bakal nyobain bikin ini. Ini tuh mesin vending machine, guys. Nah, ini kita mau ambil salah satu di squishy. Nah, kita akan unboxing squishy ini. Ini video short ya, guys. Like, subscribe dan komen. Oke, guys, kita bakal unboxing ini. Tunggu sebentar. Wow, isinya dikit nih, cuma 4. Oke, kita mulai dari yang paling kecil. Wow, ini kebalik ya, guys. Bacanya food. Wow. Ini KitKat. Ini Lays. Ini Kiss. Like, subscribe dan tonton video ini berkali-kali ya. Bye bye. Sampai ketemu di channel berikutnya ya.